Qsiren. Amaxir, tamɛict n zik neɣ tamɛict n tura? Tamɛict n zik axir. Amek? Ɛic zik yečča timẓin, yečča irden, yečča kullec, tamɛict-nsen axir. Lxeḍra-nni axir. Lxeḍra zik n tebḥirin. D ṣṣeḥ. Tma txeddmem s ufus-nwen, tettekksem-tt-id i winna. Tenna-yas ikun d ayen i tettettem akken tura lxeḍra n tura dinna, tenna-yas zik-nni, tenna-yas mačči akka. Oui. Tenna-yas ass-agi yeččan timẓin d yirden d lxeḍra n tmurt. Tenna-yas ṣeḥḥan akk medden. Tazart. D ṣṣeḥ. Tenna-yas lmakla n temɛict n tura, tewwa-d dinna, tenna-yas tewwa-d mebla lmaḥel. Tenna-yas d ayen ihelken. D ṣṣeḥ. Tenna-yas d ayen ur sɛin ara lehlak. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Tenna-yas yella deg l'Europe kan. Tamɛict n zik axir, tesɛa lbenna. Muqel, xeddmen irden dinna, muqel, xeddmen irden am uɣanim. Ma win ixeddmen aɣanim. D ṣṣeḥ. Ṣafi, tamɛict n zik axir n tura. Timẓin n ṣṣaba, kra n temẓin n ṣṣaba, a mmi, ad txedmeḍ tibṣelt, ad tmaḍ zzit am yis-teddant. D ṣṣeḥ. Aḥeqq Rebbi am yis-ten wissen d acu. D ṣṣeḥ. Belli i yesɛa. Ɛedda-tt akk. Weɛla fi sselɛa. Lehlak. Zik ur tessinem ara lehlakat akk i d-iffɣen akka tura. Ur ten-nessin akk. Zik-nni, dinna d acu ken-ihelken, nna-yas lehlak zik yella deg l'Europe.